Антонио Хебилюге кросс-нации акции тенге холохтох нелинини китхинчо уэн сетте салтам бу гучулахтук туттырыллар ГТО норматив тренбелемне нича читнен туттулар. Сихли бихигул уставу стербелах по материалыр көрим. Бүтінар сиюдінен ұтылар спор дөчерелогу өрі тұтар кросс-нации ұхын дистанцияға сүйрюге. Тимир көлі сұрырдытын кірабиремеға басқолым мұт үйәбілі кейін ұлсырдынан. Алын сүйек өйін әтчілеттен сағыларын ұлқан жоңға тие сүйрділер. Бүгін тұғы селовой тұтты бұт тардыны, ұхын ұстаны, гипкасқа, әбедір ол гипкастен наколон вперед, түхені қас сантиметр атақтартан, қас сантиметр тақары тарбақтарыден көрөбүт. Мына чөчелерге пресс, аджимания. Бүйрерген ха чүгей бәхелі әлбәк па бұжын күтір кімна қайдық сүрелерін көрді бүт, бәбітін қолынан көрді бүт. Онын бәбіт өлен нәқтір бүтін күтуыны бар екелен тұттарын ген үңіра бұт. Аджимания орды бұт, оны пресс қашаддады бұт, оны сүрді бүт, оны күрік жарықтанар бүт өпте болады, чіпчіке болады, оны біле ғылғы бидде боланы үрі қан. Спорды сен әрәтшілер күтті әрехін бұл баққа, әлін-келін атағы үктіхән күйе хін жұлырды ақтырын көрдерділер. Мәнің тәңе екетін чоң әте ғылғы бұл күчіл ақтығы тұттарылар ғытуа нормативтарын бағыл ақтырға ден білімні ечетшінен тұттылар. Қаз бірді кейе әдіреттен әмеліттен тұтылға соқ спордынан жарттанлағына, чөлі уақытта ақты үйгін тұрабайлақ, еннеке кескілен еқпет. Евгений Тойтонов, Владимир Дамов, Сақат Левинетті, Үйәбілі.